Xav li cas ib yog xav cas ib yog. Seb nam tais puab luag peb lug ntawd tawm mus tej luj luj. Lug puab tim es Pham Muab lug. Lug tim Pham Muab lug, peb lug rau Thaib Cum, peb lug Thaib Cum lug ntawd peb lug ntawd ces nws yog tseem ntsuab thaum li. Koj hab mim peb lug lug txog ces koj nom hawj ua ua tim, nom hawj muab laj laj tim qhov tid ne, tim ntawm ncaj tsav txaj tsev ne, tsav ncaj laj ntawd tid ces, tid ces txhaj le hu hu ces nom hawj txhaj le tuaj, tuaj dab tsi, tuaj tuav ob cov me nyuam, tuaj muab aub me dhau tag sab tid, tuav koj nam teg, peb coj hla dhau tid peb coj pw pem laj. Ces mej txug nej mej mam taug tej rov qab mus pem, mus pem laj pem no. Thaum kuv nam peb tuaj khawb qab hub, peb tuaj txug khawb roob ntawd peb lug rau ntawd. Ntawm no, thaum ntawd tsav txhaj lub tsev sab tim no pug ne, qhov twg ne? Tim no, tim no tsav txhaj lub tsev tim no. Qhov tej ntawd. Xav txog lub kua muag sib quas yawg, tsis yog npau suav. Nws kuj yog tuaj ua liaj ua teb nraim, nws tseem tso tseg ib leeg tuaj. Tso tseg thiab nws twb nyuam hu yuam hu yawg, mas nws tuaj nws los hu tshuav ib tug tsis hu lawm. Peb tuaj pem tau lub roob ntawd tuaj, tuaj ntawm laj ntawd. Tuaj pem Huas Phu tuaj, tuaj pem Phav Loos ua koj tuaj. Peb nyob pem lub tawm lub nplai pem, peb ua zos rau pem. Lub roob lub ntse hau ntawd tuaj puag pem los? Ntse hau pem lub pem lub tawm kawg nkaus pem ces peb lub zos nyob pem. Niam Vaj, niam Vaj, niam Vaj. Ces mus ntawd rau tod ces mej mam nqes tod. Tuaj ntawd rau tod ces mus ntawd rau tod ces mus phab ntawd ces tawm rau tod, nyab mab puab tog tsev sab tom puab pem av tshauv tod lawm. Tom nyab mab, tom Paj Kham, tom Paj Kham miv tom nyab mab puab zos sab tom no, dab noog hauv puab ces mus sab ntawd rau tod ces tawm tod. Tus kev sab plaws sab tod sab tom no sab tag. Es plaws peb mus qhov twg mus? Peb mus ntawd ces peb nce nce lub roob no sau yog, nce lub roob no puag pem qhov tawm ces peb tav sab tod lawm. Sab nraud ces mus tom Paj Kham yog. Peb Phav Loos ces ho nyob rau sab tom ntej tom no yog. Kag pem cov huab ncauv pem, ho peb mus tom ntej no ntxeev sab nraud na yog. Sab nraud lawm. Ua li kuj yus rov qab tu siab rau yus ib xyoos niam yuav tag quas yus li lawm tag li. Tej no yus lub zus luj nce tej roob tsis nyuaj qab txhawj, mus tsis taus ib qho li tag li lawm. Txiv, tus tej no yog tus thaum ub peb tuaj los los ntseg puag na, kuv nam peb tuaj los los ntseg puag na. Yog, peb tuaj ntawm roob Vaj Mais ntxeev sab nraud yog. Me ntxeev roob Vaj Mais tuaj sab nraud, tsis yog mej tuaj los, mej tuaj los tom peg hub peg os. Peb los tus peg yog. Kuv tas los ntseg tus dlej no tsis yog. Peb los tus peg ntej peg yog, tus no peb tsis tau los yog. Tsis tau los, tus no tej lab. Yuav qhib tshab. Lub zog hib poob nrag no ti ti zoo nkaus tsis tshua khua sab li nrag no yom txiv. Nrag ces nyob twb los npus quas ntseeg xwb. Teb chaws no khua sab, qub teb qub chaw qub zej qub zog. Ces muaj zeb coj haus rau peg lub tawm nyob nraj lawm sab peg. Tuag thaum mej nyob peg Phav Loos. Peb nyob ntawm no ces txiv neeb hab txiv cawv puab nyob peg ces mob mob ces muab coj rau peg ces mus tuag peg muab pov tseg peg. Zeb los? Ces meb muaj ib tug zeb ha? Muaj tus yau kag nyaj xwm kag na. Ho mog ces yog tus hlub lawm no. Mog yog tus hlub, mog yog tus hlub, tus yau maum xwb no. Es Ab Ntxhoo hlub maum los maum hlub? Ab Ntxhoo hlub. Ab Ntxhoo hlub maum. Ces Lig yog tus hlub hlub kag no. Lig tag ces mam li ho tau Ntxhoo tag ces mam ho tau maum, tau maum tag tau mog, mog tag ces txhaj tau Ntxoov, tau Ntxoov tag txhaj tau Nyaj Xwm, tau Nyaj Xwm tag txhaj tau Zeb ntawd. Tau Zeb tag ces tsis muaj, muaj ntshuav ob peb tug pov tseg no ces ua ces no thiaj li, yog neeg xav tias tsis tau lawm, yog neeg xav tuaj ua neb khu, yog neeg khu tag ces kuv hais Zeb, yog neeg khu tag ces hais Zeb lug ces kuv hais Zeb khu ces muaj Mim, muaj Mim kiag tus ces thiaj li yug nej peb tus yau no ntxiv tom qab no. Kuv paub mog, ub, ntseg plhaw aib, puv ntseg plhaw cov nqhe nqaj ntseg tag. Cov ntseg no, cov ntseg tus tej no qab qab tuaj puv ntseg plhaw mas cov nqhe nqaj ntseg. Qab kawg tas, tuaj yog muaj cav tuaj lom. Tab Nyaj Xwm twb kom peb tuaj, tsis khoom. Ab Ntxhiav puab tuaj lob ntxhuab nyob puab tuaj tej no no pob. Tsis tuaj lob tej no rau puag pem. Kuv tsam has nws tas xav xav tuaj mus ib hnub tim laj, seb puas pum kuv nas. Ntsia luaj ntsia av tag cia lug, xav li cas no tsis yog, xav li cas no tsis yog. Tsis yog npau suav, pab qab nrog niam npau.